ad telhim ciṭuḥ les handicapés, ttaken-asen 300 000, ur ten-kfin ara 300 000. 300 000-nni sɛan dderya, les handicapés zewǧen quand même, nhar-nni ur refden ara. Sɛan dderya, ur d-lhin ara yid-sen, ur sen-fkin ara lexdami, ur sen-fkin ara apursiyun, ur sen-fkin ara même isebbaḍen. Asebbaḍ. Mmi meskin handicapé à 100%, d nekk i s-ittawin ssebbaḍ dagi, xeddmeɣ-as-t-id d agerz-nni-ines kan, xeddmeɣ-as-t-id 70 euros. I s-id-xeddmeɣ yiwen usebbaḍ, ad ten-id-aɣeɣ 120 euros, ad xellṣeɣ asebbaḍ-nni 70 euros. Dagi deg Lamim neɣ di tmurt? Di tmurt i llan arraw-iw, tlata yid-sen handicapés. Ad d-yefk Rebbi ccfa, ncallah. Yiwen ilul-d akkenni, à 100% handicapé. Ur as-iṭalab lxedma, même deg la mairie, ad yeqqim akka d aɛessas, ur s-tefkin ara. Iṭalab lxedma deg l'école, ur s-tefkin ara. Iṭalab d acu as-d-fken, ttaken-as 300 000. Aql-i 71 sna deg leɛmer-iw, d nekk i ixeddmen fell-asen. D nekk i ixeddmen fell-asen, 71 sna deg leɛmer-iw. Bac ad leḥqeɣ arraw-iw les handicapés, d nekk i ixeddmen fell-asen. Lezzayer ur sen-tefki kra. Lḥukuma-agi, lhin-d iman-nsen, ttaɣen ixxamen iman-nsen, ttaɣen i warraw-nsen. Ad ttwanin deg nekkini arraw-iw, xedmeɣ-asen les opérations privées. Xedmeɣ-as i mmi en 91, en 91, xedmeɣ-as 50 millions opération, ur yenǧiḥ ara. Il est handicapé. Il a la hanche, mi ur yesɛi wara la hanche, meskin. Tfehmeḍ? Yesɛa rebɛa dderya. Xedmeɣ taqcict ɣef yisem n bac ad tt-id-awiɣ, ur zmireɣ ara, ur ssineɣ ara amek ara tt-id-awiɣ. Tfehmeḍ? Ça veut dire, ttaken-as 300 000, lukan mačči d nekkini, mi ara mmteɣ, arraw-iw les handicapés ur sɛin ara d acu ara ɛicen. Ad d-yefk Rebbi ttawil, ncallah. Ncallah, tiɣri-inem ad taweḍ, ad taweḍ tiɣri. Ncallah ad tbeddel Lezzayer. Ncallah ad sen-fken lḥeqq-nsen i les handicapés. Ncallah ad jemɛen sbiṭarat, ad xedmen, ad swanin les handicapés. Ncallah ad sen-fken lḥeqq-nsen, d ayen ṭalab ɣer Rebbi, ad ɣ-fken lḥeqq-nneɣ, ad kksen wigi i yukan akka tamurt, ad kksen lǧic, mačči d lǧic ara iḥekmen tamurt, lǧic ad s-ḥekmen lɛesker, lɛesker d arraw-nneɣ, la police d arraw-nneɣ, d atmaten-nneɣ. Mi ad ḥekmen, ad ɛassen iberdan, ad ɛassen ayen n diri, mačči d lǧic ara iḥekmen tamurt. Tamurt ad tefkem i ccɛeb ad xtiren wi ara iḥekmen. D ccɛeb ara ixtiren aniwa ara iḥekmen. Win ur nelhi ara ad t-nekkes, 5 snin ad iruḥ. Win ur nelhi ara ad iṭṭef tamurt, même pas 5 snin ad t-nḍegger. Ad t-neqleɛ. Ad t-neqleɛ. Win yelhan ad t-neṭṭef, win ur nelhin ara ad t-neqleɛ. S ufus Rebbi. Tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ isem-im, izmer lḥal llan wigad ad d-iwalin tavidyut-agi. Llan wigad i ixeddmen di sbiṭarat, oui, déjà xedmeɣ deg sbiṭar deg Uqbu 17 sna. Isem-im ma ulac aɣilif? Isem-iw Lɛarabi Lwiza. Telliḍ di Facebook, telliḍ di Facebook neɣ ala? Lliɣ di Facebook, Wiza Wiza. Wiza Wiza, ṣaḥ, ṣaḥ. Wiza Wiza, deg Facebook. Ncallah ad ilin wigad ad d-yerren tiɣri ɣef warraw-im, ncallah. Ncallah a Rebbi, ncallah a Rebbi. Yiwen deg lbaṭel, nfan deg lbaṭel, ihḍer Rebbi fell-as, yiwen kan, s yiles-is kan. Usan-d axxam-nneɣ, qellben ur ufin kra. Nekkni ur nesɛi kra. Arraw-iw ur sɛin ara ccama, ur sɛin ara ticcert. S wawal kan nfan-iyi mmi. S wawal. En quelle année, tagi? En quelle année? S wawal. Acu useggas? En 2015. 2015. Voilà. Ana, en 2015, en 2016, en 2016, en 2016. Tura nekkni ruḥen ad d-neddem seg uxxam, nekkni. Naɛam, bientôt nekkni. Nfan-iyi deg lbaṭel. Walu, ur yexdim kra, ur nesɛi ara ticreḍt, ur nesɛi ara ccama, nekk i ixeddmen fell-asen, nekk i sen-ittceggiɛen iṣurdiyen, nekk i yettaṭṭafen les commerces, ttaṭṭafeɣ les commerces ɣef warraw-iw. Voilà, ttceggiɛeɣ-asen iṣurdiyen, sɛiɣ les preuves menni i ttceggiɛeɣ iṣurdiyen. Voilà. Ad kem-iḥrez Rebbi, amek Rebbi. Tanemmirt. Wiza président, Wiza président. Ruḥ, ruḥ, atan, yiwen arǧa, war. Awa d-filmi, awa d-filmi. Awa d-filmi. Ad filmi, maɛlic. Arwaḥ. Isegon, isegon, allez, axi, maɛlic, ad tefkeḍ wagi, ha. Vite fait, ha. Ad filmi, ad filmi. Une petite explication pour dire qu'est-ce qu'on va faire. On veut relancer le débat citoyen. Il y a pas de problème. Nous avons entamé tout à l'heure. Il y a une liste d'intervenants. Juste, on va se rapprocher du centre pour que ça soit centralisé. C'est bien. C'est bon. تفضل، مولاك. Yiwen, sin, tlata. Non, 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 merci. معليش, vous allez faire juste un petit cercle ici. Vous allez vous inscrire chez Azwaw. Pour ceux qui essaient d'intervenir, on est là pour la mission du débat constructif, Inch'Allah. Il ne faut pas avoir peur de ses idées. L'idée, chacun peut avoir son idée et son idée. الجزائر، فلسطين ظالمة أو مظلومة، الجزائر معها. Ma d nekkni s Leqbayel, mi d-nerfed drapeau, kan ṣaḥic, ad teẓẓerẓur am ikmic. Tidak Meɛṭub. Tidak ma susma, ma susma, ma susma, s lɛid aɣ-nemḥu. Ma susma, s lɛid aɣ-nemḥu. Asmuqula, asmuqula, akken i llan Leqbayel, sin lfista am ikmic. Sin lfista. Allah, am ikmic. Tura taxmir, qad nehder f ccɣel akka am ikmic. Ass-a werɛad ilaq s umikru, ilaq ccɛeb ad isel. Aql-aɣ ad k-id-ttwalin, ad k-id-ttwalin. Daki la Palestine, daki. Xedmen-as banana d tiɣyal, xedmen taɣyulit. Win ara daki la Palestine, rnan ubaya daki la Libye, rnan daki la, win ara daki Ṣṣeḥra Lɣerbiya, xedmen-as d iɣyal. Ḥbes, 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 ad tt-nefru. Ad tt-nefru. Ad tt-nefru. Ad nḥerr iman-nneɣ. Ad nḥerr la Libye. Ad nḥerr la Palestine. Ih, acu teqqareḍ? Teqqareḍ tekcem temsalt tayeḍ. Ad nḥerr iman-nneɣ. Berred, berred, berred. Kkes-d ayen iqerḥen. Kkes-d ayen iqerḥen. Ad nḥerr Palestine, ad nḥerr la Libye, ad nḥerr Tmawawen, ma Marikan ma yella stɛemren. Parce que nekkni, la race des guerriers. Nekkni ur nettuɣal ara deffir, ur nettagad ara. Nekkni d Imaziɣen, lejdud-nneɣ llan d les guerriers, nekkni d les guerriers. Ur nettruẓ ur nkennu. Si zman n Masinisa. Ar zdat, ar zdat, yubga uqermud. Ḥamid, voilà. Lḥaǧ Ḥamid. Ah, Sidi Lḥamid. Ḥamid, Ḥamid, président. Ḥamid. Mazal ad nehder am ikmik. Timsal i yellan. Ya weddi, qqaren, ilaq amikru, qqaren Lkayed Ṣaleḥ. Le problème, il n'est pas là. Nehder s taɛrabt ur fhimen ara. S teqbaylit ur fhimen ara. S trumit ur fhimen ara. تاع الجزائري الحر، القومية تاع الجزائري الحر. Xaṭer ur tessnen ara. Mazal timsal i nehder am ikmik. Mazal timsal. Wala am ikmik. Inak Lwennas. Inak asma akken i tɣilem tefra. Ur tefri ara, ar ass-a werɛad tefri. Ɣir newwi-tt-id, ass-nni Lkayed Ṣaleḥ nṭebbeq lmadda 102, nṭebbeq 87, ta mazal deg ukersi. Voilà. Ass-nni lɛeben i ccɛeb rayray. Ad kksen apyu, ad sen-d-rren apyu. Donc, il y a une liste d'intervenants, je le répète, le débat est ouvert, c'est tout le monde qui peut intervenir, il n'y a pas d'exclusion. كاع les idées, مرحبا بهم. On est là pour se construire, on est là pour un échange. رانا هنا باش نهضروا ما بيناتنا، رانا هنا باش نتناقشوا ما بيناتنا positivement، باش فكرة تاعك وفكرة تاعي بالك مختلفين، بصح بالك تجي فكرة رائدة ثالثة اللي نقدروا نروحوا بها كامل. وبارك الله فيكم. Le deuxième intervenant, Nabil. هيا دا نبيل. نبيل. هيا دا نبيل، هيا. غا ميكرو، غا ميكرو، ولاش؟ هيا تصفيقة نبيل، apparemment c'est la première fois qu'il va prendre la parole. تصفيقة لخونا نبيل pour, voilà. Tu dis ce que tu penses, خويا, sans tabou. السلام عليكم، oui, azul fell-awen. C'est pas le moment. C'est pas le moment. Les militaires ont récupéré le terrain. Donc, c'est pas le moment, c'est pas le moment. C'est pas le moment. Zik, c'est Ah, berred kan tura akka. Ɣef-as ad iberred. Berred, acu ad yehḍer akka? 63, 63. Ça, 49, c'est pas le moment. 63, c'est pas le moment. Les services secrets, donc, nuɣal les années 90, même avant les années 80, l'ASM, la sécurité militaire. Tura pour le mouvement, dans la sixième ou la septième semaine. Donc il faut tura isem-is, ilaq ad tili une, c'est le mouvement, une élite. Ilaq ad teffeɣ une élite, c'est ilaq ad yeffeɣ un gouvernement provisoire. Netta ara yepréparer la période de transition. C'est pas le gouvernement-agi. Comment ? Non, non, normalement, ilaq ad teffeɣ l'élite-agi. Non, ilaq ad teffeɣ. Ilaq ad teffɣen. C'est le moment ou jamais. Di lweqt ad teffɣen di lḥerma, tiqbaylit zik sɛant lḥerma. Maca mi d ass-a, ad teffɣeḍ ad tewteḍ lfuḍa, ad telseḍ aksum, am icqal timḥerremt ufrar akini. Maca mi d ass-a, nekkni si zik neṭṭef di lḥerma, ur nerri ara axxam-nneɣ ɛli lbaɛ ameddakel-inu. Mais bac ad yessiweḍ yiwen, ad s-yini i tmeṭṭut, iḍelli, deg Ɛmiruc, At Ǧahal, deg Si Lḥwas, At Ǧahal, deg Ɛebban, deg Kri, At Ǧahal, ur snin ara, qqim deg uxxam. Ass-agi, ad yessaweḍ yiwen ad s-yini qqim deg uxxam, yewwi-d Rebbi, nekkini sɛun. Yewwi-d Rebbi d lbaṭel ameqqran. Di lmumu tameṭṭut ad teḍleb lḥeqq-is, tesɛa lderwa, netta d amergaz. Amek kecmeɣ netta mačči d rruḥ. Je vais faire un petit, بارك الله فيك خونا Nabil. Donc Nabil, par exemple, il a donné sa vision de l'Algérie. Attan Lwiza, atta. Ncallah ad ɣ-id-fehment. ماشي مشكل. Ncallah ad tettixer lɛiṣaba-agi. Ncallah ad fakken imkarḍen-agi. Ncallah Ayt Ṣaleḥ ad iruḥ ad iddem ad iǧǧez. بصح كاين un problème, c'est-à-dire كاين اسم واحد تاع عمرو. On aimerait bien que les femmes s'investissent dans le débat. On aimerait bien que les femmes s'investissent. Je le dis, je le redis. Aya, vas-y, vous inscrivez, s'il vous plaît. Donc, la parole est Nejmeɛ warrac-nneɣ ɣer tmurt-nneɣ, nejmeɛ lxalat ar tmurt. Tamurt-nneɣ xir n tmura irkelli. Tamurt-nneɣ tesɛa d acu ara nečč. Tamurt-nneɣ tesɛa lgaz, tesɛa lpitrul, tesɛa d acu ara ččen warrac, tesɛa d acu ara xedmen. Acu ara xedmen deg Fransa? Fransa tettak arrac ad xedmen n'importe quoi. Ad ruḥen ar tmurt-nsen ad xedmen. Ad nečč aɣrum daxel gar warraw-nneɣ, gar teslatin-nneɣ, gar warraw n warraw-nneɣ. Aql-aɣ nenfa-d lfidra n weɣrum, i d-nfiɣ nekk ǧǧiɣ arraw-iw, warraw n warraw-iw. Bac ad xedmeɣ fell-asen, parce que arraw-iw d imuḍan, nekk i ixedmen fell-asen. Tfehmeḍ? Ǧǧiɣ arraw-iw, ǧǧiɣ arraw n warraw-iw, ur ten-rwiɣ ara. Tfehmeḍ, ay ɛzizen? Aql-aɣ nerja Rebbi ɛzizen. Ncallah, ncallah a Sidi Rebbi ad tesgem Lezzayer, ad nuɣal akk ar Lezzayer. Bihum wala bla bihum? Ncallah a Sidi Rebbi ɛzizen. Tamaziɣt-agi tella di zik-nni, mačči tura i tt-id-nesnulfa. Mi akk d arraw n Lezzayer, ur nferreq ara tamurt, ur nferreq ara tamurt, wissen kan ad tqeɛɛed tmurt. Ncallah. Ncallah, a Nna Wiza. Aya, a Nna Wiza. Rebbi ad kem-ibarek. محمد صلى الله عليه وسلم. وإن شاء الله يروحوا كاع ونخدموا. La star-agi-nneɣ. نخدموا أرضنا. هذيك هي بلادنا، ما عندنا حتى بلاد. الأم تاعنا هي الجزائر، هي أمنا، هي بابانا، هي كلش. شابة l'histoire تاعنا. على notre indépendance. ما عطاوهالناش، نحيناها، ديناها، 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 on a arraché notre indépendance. ديناها. الشعب الجزائري مازال صحي. صح، دوك واش قالوا كي قالوا نروح في الجزائر، بصح j'ai laissé les gens, j'ai laissé des Algériens, ils aiment la France plus que les Français. وهادو هما الحكام تاعنا، هما. حسبنا الله ونعم الوكيل فيهم. حسبنا الله ونعم الوكيل فيهم. ما تخافوش، هذه الدنيا فانية. فانية. نحن ربنا الكريم في يوم من الأيام. والله ما نسمحوا لهم أمام الله عز وجل. والله العظيم ما نسمحوا لكم أمام الله عز وجل وزرتوا فينا. ما نسمحوا لكمش كامل. وادعوا. إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. بارك الله فيك خونا. Donc, voilà.